Эфирге сахасыр информационный берин көрөгөт бучаска. Жукускай сооларын оңорор өрөмүн үрүлө болжого бүтүрө. Үснеделе халлы сурок участоктарга халы бар. Кою үйтте хабиренчи гонна 6 ыйдах огус нерей Москватагы ды кайыздуадын быстап катыгар кытталдар. Дмитрий Коргин атынан 12 снороддор икерлернага турниритинен научной практической конференция сагаланна. Куттала хуа качествалах соллар национальный проекитнен жакускай гарумен болжоға бүтірі үс неделе халы. Итерайры хазда биекке асфалы уруга, тупсыран уруга халы бұтары бар. Холобур Ларионов улусатыгар асфалды рулы сөді бүтелек, қатын үрақшысатыгар сол күті өттін сетерелілер тупсыраллар. Бирері бригады үлелер болжоғар барыта бүтіоға ден мәктелелер. Отын аспыт күн бедрәчеттер, оны хакашеттер күтті лақ мұнияққа. Бастықы вице-премьер Алексей Колодезников, үлі болжамуд кәмегер бүппәтіғіне бүтәрелтіні күтті түәрсілі бүт сөбіліхи көтірілі оға ден сәріппіді. Отын стерх микрорайонға барайын сулығар бөх сүз мұнилу бұта бір итан отты. Жегер манна ұруд бөх тоғаранал 5 бақ бар. Оны хетері құмай баққа, әбейден ағын ермастыналар дачылақтар бөхтерін бірғар ағар болыныр. Күнтін мұнилан білген бүсір сыбалқа кереті болы. Әбейден бәде жер ұттар, оны ағын сылғылар мұнисталар. Оның бұт өл болық тоқтыра қорат, оғырық салалтата болғым тұғы ұран, сөпті ақмері ұлаларғыр көрдігілер. Аккурат, бир бастан туран урегулируйдықта әді бұл санитарная точканы. Хадары наға сырылақ сырға ұрбыттар, онына көрбеттер да ана инекан бір ұлада тұрар. Ағала-ағала бұраға тұралар. Олен бастан бір договор үген жанны рүкетті түәрсіқті әділер болады, алықтақты рүкетті. Онына датчиктер күттеме қадары сөбілігін қаян председателерін күттен кепсетін туармын бірәлікті ақықынықтарын надады. Андай дұтағы дұруби қарыстабылын терілдететерінен тұмуттан самай көджісті ағынан вакцинация. Бұғы эпидемиясы тұрхайан тұрар кәмігер орды көмеліғ, манайқы националный қаландар чәрчетінен жаңғы жағы сәретір бұғы ұсалдан ұғығырымия тексерілінне. Опсайы 10 түгінча 600-тан тақса сави грип вакцината бар. Білген нәхіліктерінен тұрылан медициналу хетерілік тоқтырғы тұрғыры хаджалар бүгін бүйінгі тұрғынан 9 түгінча ағы сүстен тақса кеге ұлан олырыр. Оны нәмчеттер бұланарын 910 кәрене бірген толырын елдер. Вакцина ұлағына кеге организмын егер вирусная инфекция имитация это болар. Ола бетер кеге организм егер защитный антителалар уэскеннер, кеге иммунная систематын грипп утары оқсуарга стимулируй дулар. Олиген вакцинаны ылбыт кеге, вакцинацияны аспыт кеге, бо ыджет түгенегер грипп тапчаки форматынан ыджер, эбедер олақ ыджимынсы. Шурапчыға жоғыз бизнес арынан жон бейе күғынан доход келдерінер. Номну 6 сылын менеге стуарттары астан күннеті жону өрдер Ульяна Заравняеваны күтті беге корреспондент көрісті. Үпарасып сырдық барыта менеге стуарт сытынандырғы бұт сыққа Ульяна бейгені асарти турынан күнділі көрісті. Ол күрдік инженер-технолог өпшестіні Петания ден үрді көріқті кандидер болан жоғыз бизнес тәріметі 6 сылығар барды. Күннеті арас көрін туарттары, десерттары ұран нәйілік ұлық туақтырын өрдір. Бізі тұрда терес. Тұран барамын ауан түгінші субсидиял бұппыт, онтан де бизнесмен сағала бұты. Бастан сағалырға қандық бағарар саңа сағалағын әлбәқ үләне сырғаны әрәйір. Ол күрдік бардың қараттан сағалағын білген 5 үліхеті қамнастыр. Әрді тортырын сақасқа әрәңір өрәбіт боллағына келін 40 киоска тұлағын тортырын онына атыға тағарар бол бұд. Күнге бұлан бұғытнан 5-ші торт атыға барар. Күнге 10-ші ассортимент ора аты бұд. Көрінер бітер бұлатын ол постоянный қодовойдар медовай, бисквит зебра, оны ассортиві бараллар. Бұ көстер көжіктерден күнге сүрбетші медовай торт оңғылдан тақсар. Ол күрдік күнге сүз төрден көржігі бұғаран тахараллар. Бұ Уля Заравняева тордың беге наға сөбілі бүт, наға астына бұт. Анырық менегес торттақ Уля постоянный заказты бұт. Оныттың келиеннары наға сөйдік бұл солон байы
торттарынан, коржиктарынан нар көндүлүр, аспыкка наха же Ленинградский торт тени боробалабытым, дегустациялабытым. Бу курдукты Сергей Бекиевнын доот келеринен нелекке өле местетин таһаран, жогуз бизнес арналары керексе биллер. Ульянага таһарылак улени, элбек минигес торттарастан нелеген улак токторун көндүлүү турарыгар багар халабыт. Нургена Осипова, Эдуард Макаров, Сагат Элибинете, Чурапчы. Аммалар быйыл тык хайыстыбатын саңа техникалерінен қачылынылар. Онын өңборда хаматтан өсі әлбәқ үйнүйні хомуер әрәқ тұрақсын алақтыр. Отын ұлыстағы почтар үхеттерек келер сыл 2 саңарығар қағыққа сұрналға сұру туыны ұйттылар. Ол бұғығар жерлерінен хүнчен коммуналы өңі төлебірін ұлалдыр. Амма сәргек сонынарын бүгін кейхәңі тахары бұтығар сихили көрерін. Санкт-Петербурга ытылдыктах нуруттар икердларнага театральный олимпиадага лонхо театра жырыбыны жырылытты спектакль көддүрү. Литейный проспект катарилер кең түгүлге агасахалар алтыны сүрбе бири сүрбе кес күнүгер икки таун йохтура. Бүгүн артыстар белемнен ийлеригер бихиги устар белакпыт хыжар. Лиза үтүү күнүнөн белемнен ий хайдах бара турар уюна спектакльге кимнеак сүрүнөр олуталар олдуруй. Оксана Дорабо билигин уттун бу театрга кыржык да белемнен ий үгене бу труппан омну бу ый сүрбехес чыгылатыгар сан Петербург орака көтөрү кынатын курда сылжар. Онтон бу опсайынан улахан народтор икердларнага олимпиадага саха сереттен бастыгытын олонко театра кыттар. Онон бу кыржык да барыбытыр олус долгутуулак. Спектакльге билиген сүрүн оролору ким толорорун. Онна спектакль хайдах бу олимпиада аталылыбытын саха театрын артыга онна спектакль режиссёра Пётр Бастаев билгендер. Пётр Дорабо, онтон бу багалысты көрөчүлөргө билгендер. Түкүнүнөн. Мы делаем на деле этот день, материна Каринова турбут, олон кота. Бо и Шубек универ Санкт-Петербурга, андо дютага театральной олимпиадага кут табарара белем не нажабут. Мы были рин золотой маска номинация турбута. Он наказанго не обут не нан. Олор хвеленер, олор кордехнер, Андрей Савистах, хвеле хамраннер. Олимпиадаға, театральный олимпиадаға үлтергөсі беренлер бұл барары. Білімді не оңыстыға хетті бұд. Сәбі, онтан кемді ақ сүрін оруылыр, талар олары? Онтан көрегі құдық бұл сүрін оруылы әдер кәскілді ағарттығызға. Лена Аленова талары, онна әдер әмия әдер болаттар, артығызда кәскілді артығыздар. Павел Колесы бұл бойын аңыр, онна сүрін бир аваһы алдыра дойду аттагын каксат Димитрий Койтанов аныр. Сеп мактал Пётр бул жырыбына жырылатоттон көмүс маскага төт категорияга номинацияланмыт туруру болар ан бастыгытын бүлүү көрөтүгөр турбута. Оксана Лиза Хитнерин мактана бын, саната бын, студияны кытта бахасибәскә Елизавета Васильева тақсағырта. Қойы үтті қабиренчі күнін алтайда қоғыс нерей Москватағы тұқы хайыстыватын бұстап қатығар кітталдар. Сылғағы сөзбейхен келі үйті берер. Әбиренчік жың саха бұрудалақ, түйет хастақ ынағы саха агроплемқа хайыстыға етілдер. Отын оғыс нерейі нам тастағыттан бұстап қакелерділер. Кене тоғу ғон келі нүктүр әмес саха сөйді. Маны тәне ұлахан тірәңе амма ұлығын болығыр стротқа хайыстыватын соның ұстырып алылар. Олимпийский спорт Дмитрий Коркин педагогической нехлестивете у нас спортсмен сайдаргар тренер рола. Это негатан бут научно-практическая конференция бүгін улу тренератнан 12 снору трекердлана турниритнан сағланна. Трехен бұйылы хүстігілін барар, манна саха сирен ученайдыра спортсменар, общественные деятелері Бубака, Белоруссияттан, Москваттан, Казахстантын әме ученайдыр кытталдар. Он тоқ это заслуженный учитель, заслуженный тренер АССР, СФСР, СССР. Кене новатор это. Ольгин был на кини опытен таргатан, кини дальше бардён новатор тренер тарбар, билигин бардён опытен эми манна истен киллерен, тут дальше манна сайда турохтах наука спорт. Маны тенге бүгін турнир чаршетінен үтіу кез бұғытнан ұлғытшылақ бәң ұстыры білімнен тахарбыт тренер сырдық атығыр сүгірен кене памыты негір сөбекке жүрбетін ұру сері тома болла. Олимпийский әрелдер білімнер училище студионыры спорт апшестен наға турнирге кәлбет бәң ұстыр ұлу тренері ақтан санан астылар кене үтіу атығыр сүгірділер.
Ворнай улугун без көленеглегиттен төрүттөх Мария Егорова сотурутагыта дробиларна качактагчынын тутугар бул жанан атыга Европа чемпионун үрдүк атын ылрыхетиспите. Кинини бир дүйлахтыра үйөрө көтөкөрсөн честен жоро күнү теридилер. 12 дойду кытылар. Европа чемпионатыга Мария Егорова. Беселетинен тыга 6-10 такса утурчачыттан. Үрдүк көдөрүнү ситеген көмүш медалы кеппите. Bu kıyı ondan taksasıl, sıralar direktörünü kendinden gelmedi. Maria Dük Çipçalga yoluğuda boğulur. Bu manlık organizuyu davetlerler, terövbet doydum. Onunla ulaşan mahtabın terediyekpim bağıravın. Benim alıqta oğutları var, Gornay Uluğun alıqta oğutları var. Glavağa, Oskolağa, benim terövbet derevinim Janugareme mahtabın terediyekpim. Aha, ulaşan mahtal ehegi küstah poddeşka atır. Bastık ulaşan çetiği, bulurin Rusya чемпионаты kalbide. Ol tohunan, terehenge kıttıvı чемпион kabıt bastıgı trenera. Grigori Popov, onu besleyetinden tığa, Respublika sürün trenera, Aleksandr Sotnikov, yörülerin ülleheniler. Üçü sütü, on hette diyen, durovaylarga, jaktallarga, master sporta normativa. Вот. Ondan ulu, has, Kurahtiye ay erçilit ne arşöydü gitan bolan kiram vardı. Onu kurahtiyten kurahtiye eben. Ulan kurahtiyeler ay de canu kayıllar. En bir bir hitten tadililer de kalan kajeller mi bolan ho. Maşa yazdı tutan etkta gornetta. Onu her gornetta ne tarita. Doğru da canlar ga emiye miyeste var bulak ondan kisir ete. Final kuduk tınağına kisiye bir hana var ki ne bu. Doydutun Jono kömül tete kini bar bolan kini kadar 70 ta kurduk sığan da buladı. Nu kini tüstüdür buladı. Biler buladı. Bu min bana ki kelem min ola kuşaydı ki tek takpın. Da kas tek takpın den hep. Ulin kini kayıtı bu gorne barta kıttı kas tak kurduk dihanı. Hep. Onun sütü ol etemin min ulakan maktal tettim. Hep. Bir doydu lahtara. Onu gorne olun sportuna şesinna Maria Gorova'a. Ürdük şetihini. Onu anı sordu olimpiyskaya çepçal soğulun. Kayıs katından ayını rigar bağırdılar. Mekhaim Anuskaya Mekhuta, Medligaste, Gorne. Минирди бер күн каханда кирбет кинен ротор иккерларна ага прокатка тагыста бүгүнтен кинен Казакстанга хасыңыттан Кыргызстанга көдүрөктүрө. Режиссер Любовь Борисова кинете түрдөн бирис Москвада фестивалга көрөчү бир билгер Шанхайда сүрбек кез ротор иккерларна ага фестиваль бири хигер онна да атын нагарадага тексибиде. Дагадан этакка бүгүн саха сире кинени оңорон тахарыга Москва онна Санкт-Петербург аниттен Россияга лидердер Александр Эрхиджар манна сылгар топунан агыс уан картына таксар. Karogat, yüzeş. Mücastağı sonu mutitinlik, gelir efirge karsiyo xadiri.